Teraz mamy wreszcie okazję obejrzeć pierwszy taki trójfazowy silniczek z miejscowości Harta. Elmo to jest chyba skrót od Elektromotorenwerk, czyli fabryka silników elektrycznych. Tutaj mamy przejście i tutaj mamy przejście. Ten czarny, żółty i zielony przewód to są właśnie przewody doprowadzone do tych uzwojeń połączonych ze sobą. No i jeżeli 70 pomnożymy przez 0,016 kW, to jeżeli się nie pomyliłem, wychodzi 1,12 mikrofarada. Tutaj do drugiego mam podłączony nasz przewód neutralny i jeden z przewodów z kondensatora. I drugi przewód z tego kondensatora damy tutaj do trzeciego uzwojenia tego silniczka. Włączę teraz zasilanie. A silniczek zaczyna się obracać. Ten przewód z kondensatora zamiast tutaj do tego przewodu neutralnego połączę tutaj do tego przewodu fazowego. Patrząc od waszej strony powinien kręcić się w prawo, czyli zmieniliśmy kierunek wirowania. Fajnie, zobaczcie, wyjąłem cały wirnik, czyli 19 mm na 6 i na 6. To jest dół, to jest góra obudowy. Najpierw musimy spróbować tam włożyć łożysko. Już prawie obudowa jest zamknięta. Teraz tak patrzę, że tę kostkę, całą tę podstawkę chyba przekręciłem. Ok, i silniczek teraz kręci się w tę stronę. Cześć, chciałbym Was dzisiaj bardzo zaprosić na odcinek, który będzie poświęcony urządzeniu, jakiego jeszcze tutaj na kanale nie oglądaliśmy. Mam na myśli ten malutki, niepozorny silniczek elektryczny. Powiecie, ok, ale silników już tutaj sporo było, przede wszystkim silniki komutatorowe z różnych odkurzaczy, ale oglądaliśmy też silniczki indukcyjne z suszarek do włosów, oglądaliśmy też taki silnik typu BZF WR 120/78 stosowany w dawnych pralkach wirnikowych, no więc silników pojawiało się tutaj już całkiem sporo, ok, ale to były wszystko silniki jednofazowe. Dzisiaj po raz pierwszy mamy tutaj na kanale taki malutki, ale trójfazowy silniczek, który kupiłem sobie niedawno na lokalnym targu Staroci. Jeżeli oglądacie takie krótkie zapowiedzi, które jako shorty publikuję na kanale, to mogliście już ten silniczek chyba 2 razy zobaczyć w jednej krótkiej prezentacji i później w takiej prezentacji działania tego silniczka, bo jak się okazało, on całkiem fajnie funkcjonuje też w sieci jednofazowej i tym między innymi dzisiaj chciałbym się zająć. Chciałbym troszeczkę dokładniej ten silniczek obejrzeć, niż udało mi się to zrobić w tych zapowiedziach. No i chciałbym troszkę więcej czasu poświęcić właśnie na wypróbowanie działania tego trójfazowego silniczka w sieci jednofazowej. A zanim się tym zajmiemy, chciałem Wam jeszcze tylko króciutko powiedzieć, co tutaj u mnie na stole robią te przedmioty i w jaki sposób one się łączą z tym silniczkiem. Silniczek, którym będziemy zajmować się dzisiaj, pochodzi z byłej Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Wyprodukowany został w fabryce w miejscowości Harta w Saksonii chyba w 1976 roku, jeżeli się nie mylę, jeżeli jest tutaj ten numer, jeżeli ten numer zawiera faktycznie datę produkcji. A większość tych urządzeń, które postawiłem tutaj na stole, też ma w sobie silniki pochodzące z NRD. Pomijam teraz ten duży silnik z pralki wyprodukowany w zakładach wytwórczych sprzętu instalacyjnego w Poniatowej, późniejszych zakładach Predom Eda, bo on z NRD nie ma chyba właściwie nic do czynienia. Postawiłem go tutaj tylko jako ilustracja różnego rodzaju silników, którymi już tutaj się zajmowaliśmy. Silnik jednofazowy to będzie silnik trójfazowy. Natomiast w pozostałych tych urządzeniach, czy to niemieckich, czy to polskich, wszędzie tam znajdują się silniki wyprodukowane właśnie w NRD. Tutaj mamy odkurzacz Omega 1064 i w nim, przepraszam, wziąłem sobie taką malutką ściągaweczkę, w nim znajduje się silnik typu EM8750K z fabryki w Opach. Mogę Wam nawet zdjęcie tego silnika tutaj pokazać. W ogóle jest odcinek na kanale o tym odkurzaczu Omega. Nawiasem mówiąc, praktycznie identyczny silnik tego samego typu EM87
50K, również z fabryki w Opach silnik komutatorowy, bo tutaj mówimy o silnikach komutatorowych. Znajduje się również w tym polskim odkurzaczu z rzeszowskiej fabryki sprzętu gospodarskiego, odkurzaczu Alfa 2 z 59 roku. Ten odkurzacz Omega pochodzi z roku 1958. Jeszcze jeden silnik troszeczkę mniejszy typu EM8730K, nie 8750K jak w tych dwóch odkurzaczach. Znajduje się również w tym polskim odkurzaczu Gamma z roku 1958. To był odcinek o tym odkurzaczu, otwierał nagrania w tym roku 2025 na kanale. No i mamy też enerdowski wschodnio-niemiecki silniczek w tym odkurzaczu Gamma 2 z 1959 roku, aczkolwiek jest to troszeczkę mniejszy silnik typu EM7030 i on już nie pochodzi z fabryki w Opach, tylko z fabryki w miejscowości Zul. Zresztą tych silników z miejscowości Zul w odkurzaczach Gamma 2 głównie właśnie z roku 59 znaleźliśmy całkiem sporo. Czyli enerdowskie silniki komutatorowe stosowane w agregatach ssących do odkurzaczy można znaleźć albo właśnie, nic dziwnego, w enerdowskich odkurzaczach z końca lat 50., potem z lat 60., 70., 80., albo też w polskich odkurzaczach z końca lat 50., bo wtedy były te silniki z NRD do Polski importowane i montowane w polskich urządzeniach. Bardzo mnie ciekawi, jakie silniki znajdziemy w tych dwóch enerdowskich produktach. Jedno to jest suszarka FB, drugie to jest taki termowentylator też firmy FB. Jeszcze ich na kanale nie oglądaliśmy i myślę, że dosyć niedługo to zrobimy. Trochę podejrzewam, że być może w tych urządzeniach, w tej suszarce i w tym termowentylatorze może będą znajdować się również silniczki z fabryki w Harta w Saksonii, bo o ile wiem, była to fabryka specjalizująca się właśnie w takich malutkich, niewielkiej mocy silnikach. Troszkę coś takiego jak nasze zakłady Silma. Jeżeli chodzi o te enerdowskie silniki, to widziałem na przykład sporo dużych jedno- czy trójfazowych silników z miejscowości Turn, ale przyznaję, że z Turn takiego malutkiego silnika nie widziałem. Jeżeli chodzi o te inne enerdowskie fabryki produkujące takie silniki indukcyjne, to widziałem też dosyć podobne do tych polskich silników z poniatowej, silniki do pralek produkowane w fabryce w Grünhain. Tam też produkowano silniki m.in. do maszyn do szycia, m.in. do kosiarek. Wiem, że silniki elektryczne w NRD produkowano też w fabrykach m.in. w Dessau, ale chyba nie widziałem zdjęć tego rodzaju silników. Także ja w kolekcji mam tylko silniki komutatorowe z fabryk w Opach i w Zul stosowane w odkurzaczach. No i teraz mam ten silniczek trójfazowy, indukcyjny z fabryki w miejscowości Harta, też w NRD, tak jak powiedziałem. Jakie silniki znajdują się w tych urządzeniach, jeszcze nie wiem. Pozwólcie teraz, że sprzątnę te pozostałe urządzenia ze stołu, a my zajmiemy się już tylko tym malutkim trójfazowym silniczkiem. Ok, czyli dla przypomnienia tutaj na kanale obejrzeliśmy już co najmniej kilka silników komutatorowych stosowanych do agregatów ssących do odkurzaczy produkowanych w byłej NRD w miejscowościach Opach i Zul. Teraz mamy wreszcie okazję obejrzeć pierwszy taki trójfazowy silniczek z miejscowości Harta. Mam nadzieję, że w przyszłości obejrzymy też inne indukcyjne jedno- i trójfazowe silniki z fabryk właśnie w Turn, w Dessau, w Grünhain. Tu ich jeszcze nie mam, ale zakładam, że były one też do Polski importowane i instalowane też u nas w różnych urządzeniach. Rzućmy może szybciutko okiem na tabliczkę znamionową tego silnika, a ja się troszeczkę odsunę i wyświetlę ją Wam tutaj z boku. Przede wszystkim mamy tutaj duży napis VEB Elmo Harta DDR. Harta, miejscowość, w której znajdowała się fabryka, miejscowość w Saksonii, położona pomiędzy Lipskiem a Dreznem, zresztą w bardzo ładnej okolicy i takiej w okolicy, która związana jest z bardzo ważnymi miejscami dla kultury niemieckiej. Tam niedaleko leży m.in. Miśnia, z której pochodzi słynna porcelana. Leży też niedaleko miejscowość Mittweida, w której znajdowała się i być może znajduje się do tej pory bardzo ważna szkoła techniczna, w której już w czasie zaborów studiowało bardzo wiele przyszłych polskich inżynierów.
Napis VEB Elmo ponad tym napisem Harta DDR jest dosyć łatwy do zidentyfikowania. VEB to było oznaczenie przypisywane wszystkim państwowym zakładom w byłej NRD. To oznaczało po prostu Volkseigener Betrieb, czyli nie wiem, zakład ludowy, czy zakład należący do ludu, tak by to można nazwać. Elmo to jest chyba skrót od Elektromotorenwerk, czyli fabryka silników elektrycznych. Ta fabryka w Harta sięga czasów znacznie wcześniejszych niż samo NRD. Była założona, tak jak przeczytałem w internecie, w okresie międzywojennym w roku 1922 przez Alfreda Emiga i nosiła wtedy nazwę Elektromotorenfabrik Harta. Co ciekawe, w II wojnę, a zwłaszcza rok 1945, fabryka przetrwała chyba, tak jak przeczytałem, bez większych zniszczeń, co jest no dosyć rzadkością, jeśli chodzi o Niemcy, bo akurat wiele zakładów przemysłowych było bardzo zniszczonych, a w roku 1948, no ponieważ fabryka znalazła się na terenie Niemiec Wschodnich pod zarządem Armii Radzieckiej, po utworzeniu Niemieckiej Republiki Demokratycznej w 1948 roku fabryka została upaństwowiona właśnie jako VEB, czyli Volkseigener Betrieb Elektromotoren Harta. I w końcu lat 50. fabryka została włączona do takiego zjednoczenia, którego symbol widnieje też tutaj na tabliczce znamionowej, oznaczonego skrótem VEM. To było Vereinigung der Elektromaschinenbetriebe, czyli zjednoczenie albo zrzeszenie fabryk elektromaszynowych. Zresztą to zrzeszenie istnieje do dzisiaj, można znaleźć jego stronę internetową i można przeczytać tam o historii VEM. A w końcu lat 50. fabryka uzyskała nazwę VEB Elektromotorenwerk Harta, w skrócie Elmo Harta, czyli dokładnie to, co widnieje tutaj na tabliczce. W owym czasie od końca lat 50. w latach 60., 70. fabryka liczyła około 1200 pracowników, no czyli była ważnym, liczącym się zakładem w byłej NRD i tak jak przeczytałem, specjalizowała się właśnie w produkcji różnych malutkich silników jedno-trójfazowych do różnych precyzyjnych zastosowań, także chyba nie produkowano tam, nie wiem tego, chyba nie produkowano tam silników komutatorowych, tak jak w Opach czy ZUL, przynajmniej takich do tej pory nie widziałem. No a po zjednoczeniu Niemiec, po upadku NRD, można powiedzieć, fabryka w 1991 roku chyba została zlikwidowana. To jest właściwie wszystko, co o tej historii fabryki w Harta udało mi się na razie dowiedzieć. Popatrzmy troszeczkę dalej na tą tabliczkę znamionową. Tutaj jest typ silnika 1179.6. Ostatnio widziałem w internecie na sprzedaż zewnętrznie bardzo podobny silniczek, oznaczony symbolem 1179.1 chyba, jeżeli dobrze pamiętam, który różnił się wyprowadzeniem tutaj przewodów. O tym sobie za chwilkę sobie powiemy. Tutaj jest numer 12/76. Nie wiem, czasami tego rodzaju oznaczenia pokrywały się z datą produkcji, czyli tutaj wynikałoby z tego, że być może ten silnik został wyprodukowany w grudniu 1976 roku. No i mamy tutaj oznaczenie 380 V, mamy tutaj prąd 0,15 amperów, mamy 1350 obrotów na minutę, mamy moc silniczka 16 W, malutki silniczek, na samym dole mamy oznaczenie 3 faz, i no 50 Hz częstotliwość sieci. I tutaj jest jeszcze z boku tej tabliczki w drugim rzędzie od dołu ważne oznaczenie Y, które oznaczało połączenia uzwojeń tego silnika w gwiazdę. Czasem można zobaczyć takie dwa symbole w trójkąt I lub gwiazdę, to znaczy, że można było te połączenia uzwojeń silnika tutaj modyfikować, zmieniać, natomiast tutaj ten silniczek jest już w cudzysłowie na stałe połączony w gwiazdę. Zaraz o tym sobie też chwilkę powiemy. Także mamy taki malutki, trójfazowy silniczek z połączeniami uzwojeń w gwiazdę. Do czego taki silniczek był stosowany? Widziałem kilka razy w internecie zdjęcia tego rodzaju silniczków stosowanych w jakichś urządzeniach chłodniczych czy w agregatach chłodniczych.
prawdopodobnie do zastosowań przemysłowych, nie wiem, może w jakichś ladach sklepowych, całego takiego urządzenia, w którym taki agregat chłodniczy byłby zamocowany, niestety nie widziałem i bardzo dziękuję za jeden z komentarzy, właściwie dziękuję za wszystkie komentarze pod takimi krótkimi zapowiedziami filmu o tym silniczku, ale szczególnie ciekawe informacje znalazłem w jednym z komentarzy, który pozwolę sobie tutaj zacytować, zresztą możecie go też znaleźć wśród komentarzy pod shortem właśnie, gdzie pierwszy raz pokazywałem ten silniczek, kiedy on do mnie trafił, kiedy zastanawiałem się, w jaki sposób są tutaj wykonane połączenia i do czego taki silniczek właściwie służył. I tutaj w tym komentarzu możemy przeczytać, że taki silniczek był rzeczywiście stosowany jako napęd wentylatora w agregatach chłodniczych. Zresztą ten inny silniczek, który widziałem na sprzedaż w internecie, ma tutaj jeszcze taki plastikowy wentylatorek zamocowany. No i silniczek był dlatego trzyfazowy, aby łatwo było prawidłowo podłączyć kierunek faz. Co prawda na obudowie tego całego wentylatora była narysowana odpowiednia strzałka i ten kierunek obrotów silniczka był bardzo ważny dla pompki agregatu. Tutaj jest napisane w tym komentarzu, że pompka była wprawdzie klasyczna, korbowód i tłoczek, ale smarowanie całości było bardzo ciekawe, ponieważ na osi wału korbowego był wywiercony ukośny kanałek, którym pod wpływem obrotów wału w odpowiednim kierunku pobierany był z dołu olej i rozprowadzany po wirującym korbowodzie, a przy nieprawidłowym kierunku obrotów takiego silniczka olej nie był pompowany i korbowód szybko by się zacierał. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz za ten komentarz, bo to jest ciekawa informacja i jeżeli kiedyś uda mi się taki agregat chłodniczy z takim zastosowanym silniczkiem gdzieś znaleźć, czy przynajmniej mieć możliwość jego sfilmowania, to oczywiście tę zasadę funkcjonowania i smarowania pompki takiego agregatu też bardzo chętnie sobie obejrzę. Jeżeli chodzi o stan zachowania tego silniczka, to on wygląda naprawdę ładnie, jest dosyć czysty w środku. Tutaj widzę troszeczkę jakiegoś nazbieranego kurzu, ale nie jest źle. Widać, że całe urządzenie, w którym zamontowany był ten silniczek, było jeszcze dodatkowo jakąś taką szaro-zieloną farbą pomalowane, ale spod tej farby wychodzi takie ładne, zielone, młotkowane malowanie tego silniczka, a w dodatku ta farba z zewnątrz bardzo łatwo się zdrapuje, także ja myślę, że w ogóle sobie ten silniczek wyczyszczę, on będzie wtedy dużo ładniej wyglądał. No tutaj na końcu tego wału silniczka, na końcu wirnika jest pewnie na stałe, myślę, bo nie sądzę, żeby to się dało odkręcić, zamontowane takie mocowanie, na które pewnie był nałożony właśnie ten plastikowy wentylatorek, te śmigiełka wentylatorka. Jeżeli chodzi tutaj o podłączenie przewodów w tym silniku, no to mamy taką klasyczną kostkę przyłączeniową z 4 stykami. I teraz tak na początku nie byłem, przyznaję, do końca pewien, w jaki sposób te przewody są tutaj wyprowadzone, no bo w klasycznych silnikach trójfazowych mamy tak naprawdę 6 styków, po 3 z każdej strony, 3 początki uzwojeń, 3 końce uzwojeń i to nam pozwala połączyć te uzwojenia na przykład właśnie w trójkąt albo w gwiazdę, a tutaj jest to już podłączone na stałe, ale wydaje mi się, że przy pomocy zwykłego miernika udało się dosyć szybko ustalić, które przewody do czego tutaj w tym trójfazowym silniczku służą. Po pierwsze to wziąłem sobie po prostu miernik ustawiony na sprawdzenie ciągłości obwodu, przejścia prądu i sprawdziłem pomiędzy tymi przewodami. Zacznijmy tutaj od tego. Tutaj mamy przejście prądu, tutaj mamy przejście i tutaj mamy przejście. On co prawda nie jest teraz ustawiony na mierzenie rezystancji, ale tak jak widać od razu można zauważyć, że tutaj i tutaj jest praktycznie identyczne, a tutaj rezystancja tego uzwojenia jest praktycznie o połowę mniejsza pomiędzy tym a tym wyjściem. I sprawdźmy teraz, jak to wygląda pomiędzy tymi dwoma. Też mamy przejście i tutaj, jak sprawdzam, też jest praktycznie prawie o połowę mniejsza. I tak samo jak sprawdzę tutaj i sprawdzę tutaj, to jest to dokładnie tak samo. No czyli teraz zakładałbym, że mamy tutaj te 3 przewody, to są początki uzwojeń silnika, a ten prawdopodobnie jest przewodem neutralnym. No i teraz ważna informacja, ta, którą znaleźliśmy na tabliczce znamionowej tego silnika. Pozwólcie, że wyłączę tylko miernik.
Tam była informacja, że silniczek jest połączony w gwiazdę. No więc poprawcie mnie tutaj, jeżeli się mylę, bo no, przyznaję, że nie jestem specjalistą od silników, a już na pewno nie od silników trójfazowych, no ale tak na mój rozum, jeżeli ten silniczek jest połączony w gwiazdę, czyli tak jak tutaj mamy 3 uzwojenia połączone w jednym miejscu, do których doprowadzane są 3 fazy L1, L2, L3, no to wyglądało na to, że ten czarny, żółty i zielony przewód to są właśnie przewody doprowadzone do tych uzwojeń połączonych ze sobą, a prawdopodobnie ten niebieski przewodzik z mniejszą rezystancją, jak mierzymy między każdym z tych przewodów, czarnym, żółtym, zielonym, a tym niebieskim, jest praktycznie o połowę mniejsza ta rezystancja, to prawdopodobnie jest ten przewód neutralny wyprowadzony z punktu zerowego, czyli z punktu połączenia tych uzwojeń gwiazdy. No, to byłoby też logiczne, no bo jak mierzymy tutaj rezystancję, no to mamy ją 2 razy większą niż jak ją zmierzymy tutaj i tutaj w tych punktach, bo przechodzi tylko przez jedno uzwojenie, tutaj przechodzi przez 2, tak mówiąc w dużym uproszczeniu. Także to jest ten schemat połączenia uzwojeń silnika w gwiazdę. Tutaj sobie zrobiłem jeszcze taki orientacyjny schemat połączenia silnika w trójkąt. W tym przypadku tutaj byłyby doprowadzone L1, L2, L3, tutaj byłyby doprowadzone takie 3 przewody, no ale ten silnik najwyraźniej w ten sposób nie jest podłączony, a ponieważ nie mamy tutaj takiej klasycznej tabliczki czy kostki z 3 wejściami i 3 wyjściami tych uzwojeń, no to nie możemy tutaj, w każdym razie ja tego nie umiem, połączyć tego silnika w inny sposób niż jest to fabrycznie zrobione. Poprawcie mnie, jeżeli coś tutaj źle powiedziałem, ale wydaje mi się, że w ten sposób powinien ten silniczek funkcjonować. No i teraz oczywiście sam silniczek jest bardzo fajny i ciekawy, zresztą zaraz spróbujemy go sobie troszkę dokładniej obejrzeć. Natomiast no też fajnie byłoby go przynajmniej na próbę uruchomić. Najprościej byłoby uruchomić taki silniczek podłączając go tak, jak to powinno być zrobione do sieci trójfazowej, ale ja tutaj w domu, w warsztacie sieci trójfazowej nie mam, chociaż mogłem mieć, bo kiedyś w moim domu znajdowała się szwalnia i była tutaj doprowadzona sieć trójfazowa, było w ogóle gniazdko trójfazowe, no ale kiedy był robiony remont i wymieniana cała instalacja elektryczna, jakoś tak stwierdziliśmy, że nie jest to potrzebne, a szkoda, bo można było tę instalację trójfazową przynajmniej tutaj w warsztacie, czy w miejscu, gdzie znajdowała się szwalnia u mnie w domu, można było zostawić. No dobra, ale nie mam sieci trójfazowej, a chciałbym ten silniczek uruchomić, chciałbym sprawdzić, czy działa, trochę z nim poeksperymentować, no i mogę to zrobić przy pomocy kondensatora, chociaż przy takim połączeniu po prostu moc tego silnika będzie słabsza, moment rozruchowy tego silnika będzie słabszy, ale ponieważ nie jest mi ten silniczek do jakiegoś konkretnego zastosowania potrzebny, chcę się nim po prostu trochę w cudzysłowie pobawić, no to takie uruchomienie go przez kondensator jak najbardziej wchodzi w grę. Chodzi tylko o to, żeby dobrać odpowiedni kondensator. No i tutaj mam nadzieję, że też nie zrobiłem żadnego błędu. Poszukałem sobie troszeczkę informacji właśnie o tym, jakiej pojemności powinien to być kondensator. Znalazłem taki wzór, z którego pojemność kondensatora w mikrofaradach można obliczyć mnożąc moc silnika w kilowatach przez 70. No ten silniczek ma 16 watów, czyli 0,016 kW. No i jeżeli 70 pomnożymy przez 0,016 kW, to jeżeli się nie pomyliłem, wychodzi 1,12 mikrofarada. No więc kupiłem sobie taki ogólnodostępny kondensator o pojemności, 1,5 mikrofarada, napięcie pracy 400 V tutaj, czy 450 V, przepraszam. I nawet w opisie tego kondensatora, jak go kupowałem, to było napisane, że może on być właśnie wykorzystywany między innymi do uruchamiania silniczków trójfazowych w sieci jednofazowej. Także zaraz sobie sprawdzimy, czy taki kondensator działa, czy on się tutaj nadaje. Może macie jakieś podpowiedzi, propozycje, jakieś korekty do wyboru takiego kondensatora.
Może można to rozwiązać w troszeczkę inny sposób, ale zaraz przede wszystkim zobaczymy sobie, czy to działa. A tak naprawdę działać powinno, bo już to wypróbowywałem, ale być może macie jakieś pomysły na to, żeby zrobić to lepiej i żeby ten silniczek działał wydajniej. Zaraz to zobaczymy. Nawiasem mówiąc, przepraszam, jeszcze zanim zajmiemy się tym silniczkiem dalej, wziąłem sobie taki stary polski katalog silników elektrycznych małej mocy z 75 roku, czyli mniej więcej z czasu, w którym powstał również ten silniczek w NRD, bo szczerze mówiąc wiele polskich silników było takimi, nie wiem, adaptacjami, wersjami tych wschodnio-niemieckich silniczków, ale przyznaję, że tak jak go przejrzałem sobie tutaj różne silniczki jednofazowe, różnego typu, produkowane m.in. właśnie w zakładach Silma, ale przyznaję, że takiego podobnego silniczka nie znalazłem, może dlatego, że w tym katalogu są zarówno komutatorowe, jak i indukcyjne silniczki jednofazowe. Tutaj teraz tak jak patrzę w spisie treści, trójfazowych silników w ogóle nie ma. Wiem, że jest oddzielny katalog silniki trójfazowe, poczynając od takich silników trójfazowych małej mocy, ale no ja tego katalogu niestety jeszcze nie mam. Bardzo prawdopodobne, że gdzieś jakieś polskie silniki tego typu były, chociaż przyznaję, że tak malutkich trójfazowych silników dotąd nie widziałem. Także w polskim katalogu silników elektrycznych małej mocy takiego silnika nie znalazłem. To jest katalog silników jednofazowych. Jak będę miał katalog silników trójfazowych, to spróbuję jeszcze poszukać. Nawet taki katalog w internecie widziałem, ale on jest dosyć drogi. Poczekam, może znajdę kiedyś na giełdzie w jakiejś przystępnej cenie. No dobra, dosyć dużo było gadania o tym silniczku, to spróbujmy teraz wypróbować, czy to będzie działało. Przygotowałem sobie tutaj taki króciutki przewód zasilający, mam tutaj kondensator, tutaj mam te przewody już podsynowane, na ten dałem taki zacisk, który na ten przewód ochronny, który myślę, że przymocujemy tutaj na wszelki wypadek po prostu do obudowy tego silniczka. No tak mi się przynajmniej wydaje, że tak powinno to być zrobione, aczkolwiek tak jak już powiedziałem, chętnie zobaczyłbym jakiś taki gotowy, oryginalny agregat chłodniczy z tym zamontowanym silniczkiem i chętnie bym tam zobaczył, w jaki sposób ten silniczek był tak naprawdę podłączony. Na wszelki wypadek podłączam ten przewód ochronny do tego silniczka i teraz zrobimy tak. Ten brązowy przewód fazowy, on rzeczywiście będzie przewodem fazowym, sprawdziłem to sobie wcześniej. Po podłączeniu tego przewodu do tej listwy zasilającej damy tutaj do tego pierwszego zacisku. O, ja go tutaj wkładam i dokręcam tę śrubkę. Zaraz jeszcze to sobie w zbliżeniu obejrzymy. Dobra, on się tutaj już ładnie trzyma. Teraz tak, przewód neutralny damy tutaj do tego drugiego zacisku, czyli tak naprawdę do drugiego uzwojenia silnika. O, on już wszedł. Razem z nim damy, chyba wszystko jedno, ale damy razem z nim jeden z tych przewodów kondensatora. Tak, one się tutaj zmieszczą. Dokręcę śrubkę. Trzymają się. I drugi przewód z tego kondensatora damy tutaj do trzeciego uzwojenia tego silniczka. Ok, trzyma się. No a ten styk z tym niebieskim przewodzikiem wychodzącym z punktu zerowego przewodów połączonych w gwiazdę, czy uzwojeń połączonych w gwiazdę, zostawimy tutaj po prostu pusty, niepodłączony. Rzućmy jeszcze raz okiem, może w zbliżeniu, jak to wygląda. Czyli tak, tutaj do tego pierwszego uzwojenia mam podłączony nasz przewód fazowy. Tutaj do drugiego mam podłączony nasz przewód neutralny i jeden z przewodów z kondensatora. No i tutaj do trzeciego uzwojenia, tutaj gdzie normalnie trzecia faza byłaby podłączona, mam podłączony ten przewód wychodzący z kondensatora. No i możemy teraz sprawdzić ostrożnie, czy to będzie działało. Czyli tak, podłączam nasz przewód zasilający tutaj do listwy. Włączę teraz zasilanie. A silniczek zaczyna się obracać. On się teraz obraca, przepraszam.
Wyłączyłem teraz zasilanie. Aha, on się obraca patrząc od mojej strony w prawo, patrząc od waszej strony, od kamery w lewo, tak? Jeszcze raz go włączę. Tak, w tę stronę się obraca. Dobra, wyłączam ten silniczek, odłączę go na razie od zasilania. A chciałbym ewentualnie zmienić kierunek jego wirowania. Teraz się w ten sposób kręcił, tak? W ten sposób, a chciałbym, żeby kręcił się w drugą stronę. Zobaczymy zaraz, czy uda nam się to zrobić. Zrobimy tak. Ten przewód z kondensatora, zamiast tutaj do tego przewodu neutralnego, połączę tutaj do tego przewodu fazowego. Wyjmijmy go. Dobra, tutaj to dokręcam i spróbuję teraz tutaj połączyć te dwa przewody. Ok, on wszedł. O, to jest właściwie chyba cała zmiana, którą tutaj zrobiłem. No i zobaczmy, czy to będzie teraz w ogóle działało i w którą stronę będzie się ten silniczek kręcił. Podłączam jeszcze raz przewód do zasilania i włączę. Tak jest. Teraz patrząc od mojej strony kręci się w lewo, patrząc od waszej strony powinien kręcić się w prawo. Czyli zmieniliśmy kierunek wirowania tego silniczka. Zamieniając po prostu tutaj ten przewód idący z kondensatora, teraz jest podłączony tutaj do naszego przewodu fazowego, wcześniej był podłączony tutaj do przewodu neutralnego. W tym miejscu pozostało to dokładnie tak samo. Ok, wyłączam zasilanie, odłączę nasz przewód. No i spróbujmy jeszcze raz wrócić do tej poprzedniej pozycji, żeby teraz silniczek kręcił się w tę stronę. Czyli tutaj luzuję tę śrubkę, wyjmuję stąd przewód kondensatora, tutaj dokręcam, zostaje sam przewód fazowy, a tutaj wkładam ten przewód z kondensatora do naszego, o, wszedł chyba, przewodu neutralnego. Tak, tutaj mamy jeden, drugi, ten i ten. Dobra, no i włączmy jeszcze raz ten silniczek. No i ponownie kręci się, patrząc ode mnie w prawo, patrząc od was w lewo. Wyłączam. A sprawdźmy, tu jest już odłączone. Nic się tutaj nie nagrzewa. Kondensator też jest chłodny. Nie mam zupełnie wrażenia, żeby coś tutaj się nagrzało. Na pewno ten silniczek chodzi z troszeczkę mniejszą mocą niż gdyby był podłączony do sieci trójfazowej. Prawdę mówiąc, no niestety nie mam, muszę się zaopatrzyć obrotomierza. Chciałbym zobaczyć, z jaką prędkością on się kręci. Tutaj prędkość znamionowa jest 1350 obrotów na minutę. Moglibyśmy też sprawdzić, z jaką mocą ten silniczek pracuje, ale najważniejsze dla naszego eksperymentu jest tak naprawdę to, co chcieliśmy zobaczyć, to że można taki w dosyć łatwy sposób taki trójfazowy silniczek uruchomić także przez podłączenie do sieci jednofazowej przy pomocy takiego odpowiednio dobranego kondensatora. Prawdopodobnie są jeszcze jakieś inne sposoby, żeby użyć jakiś kondensator rozruchowy, kondensator pracy. No to już przy większych, przy mocniejszych silnikach pewnie miałoby to sens. Myślę, że przy tak małym i w sumie słabym 16-watowym silniczku ten kondensatorek w zupełności wystarczył i pozwolił nam właściwie bez kłopotu wprawić ten silniczek w ruch. Ale jeżeli macie jakieś inne pomysły, inne sposoby, jakieś poprawki do tego sposobu uruchamiania takich silniczków, to oczywiście napiszcie, będę się z tego bardzo cieszył, na pewno przyda się to do jakichś kolejnych przeglądów podobnego rodzaju silników.
Ok, ja w każdym razie tutaj zasilanie mamy odłączone, ja w każdym razie te przewody teraz odłączę i chciałbym jeszcze troszeczkę ten silniczek wyczyścić. Zobaczymy, może nawet uda nam się zajrzeć do niego do środka. Tutaj odłączam kondensator. Odłożę go na bok. Odłączam te przewody i odłączę ten przewód ochronny podłączony do obudowy silniczka. O, super, tę śrubkę mogę już tutaj zostawić, bo ona się nam przyda. Dobra. No, w sumie bardzo prosty sposób uruchomienia takiego silniczka. Ciekawi mnie, prawdę mówiąc, czy udałoby mi się zajrzeć tutaj do wnętrza tego silniczka. Na pewno muszę odkręcić tę podstawkę. Tutaj są 4 śruby, które trzymają tak jakby dwie połówki, czy dwie części obudowy tego silnika. Jeżeli to odkręcę tę podstawkę, to będę mógł ją odchylić. Nawet nie muszę tutaj odłączać tej kostki i tych przewodów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Śrubki się bardzo łatwo odkręciły. O, tutaj ostrożnie, żeby tego nie urwać, ale mogę to troszeczkę odsunąć. No i tutaj mamy takie malutkie śrubki na obudowie tego silnika. Raz. Dwa. Trzy. Ciekawi mnie. Tutaj jest jeszcze jedna taka śrubka. Cztery. Więcej już tutaj jakichś elementów montażowych nie widzę. Nie sądzę, żeby ta tabliczka tutaj coś trzymała. No, prawdopodobnie musiałbym tutaj podważyć i spróbować ściągnąć tę część silniczka. No, mam wrażenie, zobaczcie, że faktycznie powolutku, ale tutaj obudowa tego silniczka zaczyna się rozchodzić. Tak, wyraźnie się otwiera. No, troszkę długo to trwa, ale chcę systematycznie z każdej strony to opukać. No, trzyma jeszcze się tutaj, mam wrażenie, na tym łożysku. Fajnie, zobaczcie, wyjąłem cały wirnik. Nawiasem mówiąc, myślałem, że jest to na stałe tutaj ta końcówka związana z wirnikiem, ale nie, ona się też wyjmuje. O, tutaj mamy malutkie łożysko z tej strony, czyli wyjąłem po prostu cały wirnik z tego łożyska, a to łożysko tutaj z tyłu zostało. Fajny malutki wirniczek. Tutaj możemy sobie też zajrzeć, obejrzeć cały stojan z uzwojeniami. Zaraz sobie to wszystko wyczyścimy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się to później złożyć, bo jest to bardzo precyzyjnie tutaj wszystko zmontowane. Mam nadzieję, że niczego nie wygiąłem, nie uszkodziłem. No i trudno będzie troszeczkę chyba spasować te otwory z tymi do przykręcenia śrubek, ale zaraz będziemy się tym martwić. Tak czy inaczej warto było obejrzeć sobie budowę tego silniczka. Tutaj nawet fajnie, bo w takim razie możemy tę końcówkę na przykład zastąpić jakąś inną, jakimś kółkiem pasowym, czy czymś w tym rodzaju.
Zobaczymy sobie zaraz, jakie łożysko jest tutaj zamontowane, jaki rozmiar. Generalnie jest to w środku czyściutkie, trzeba troszkę z kurzu to wyczyścić, ale wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Ciekawi mnie to malutkie łożysko. Tutaj na pewno mamy napis DDR, czyli Deutsche Demokratische Republik, czyli Niemiecka Republika Demokratyczna. Tutaj mamy napis DKF, czyli Deutsche Kugellagerfabrik, niemiecka fabryka łożysk tocznych. O tym już kiedyś mówiliśmy, bo takie łożyska DKF znajdowaliśmy nawet w radzieckich odkurzaczach Czajka chyba. To jest jeszcze jakiś numer, ale nie jestem pewien, nie wiem, 15, nie wiem, po prostu nie widzę. No i tutaj jest chyba numer łożyska i teraz nie wiem, 525 wytarte. Ja w każdym razie nie widzę, może jak zrobię zdjęcie i spróbuję je tutaj wyświetlić, może będzie to widoczne, ale przyniosłem sobie miarkę i możemy z ciekawości po prostu zobaczyć, jakiej wielkości jest to łożysko. Nie sądzę, żeby trzeba było je wymieniać, ale zobaczmy. Tutaj mam 19 mm. Tak, 19 mm na 6 mm. A jaka jest średnica tego wału wirnika? Też 6 mm. 5,94, 5,95 tu pokazuje. 5,98 na 6. Czyli 19 mm na 6 i na 6 mm ta średnica wewnętrzna. Ten silniczek nawet nie jest jakiś bardzo brudny, troszkę go tutaj przynajmniej z wierzchu pędzelkiem wyczyszczę. No, tę kostkę to wyczyścimy jeszcze po zmontowaniu całego tego silniczka. To co mogę zrobić, to ewentualnie troszkę smaru tutaj jeszcze na to łożysko i na ten wał silnika dodać, tak żeby on tutaj ładnie wszedł do środka. No i spróbujemy, zaraz zobaczymy, czy uda nam się go ładnie z powrotem złożyć. Myślę, że trzeba będzie tutaj też troszkę nasmarować tę pokrywę silniczka przez jakąś podkładeczkę drewnianą ją tutaj nabić. Najważniejsze tak, żeby te śrubki zeszły się. To było na dole, tu było na górze, tu widać odciśniętą tabliczkę znamionową, to nam troszeczkę pomoże w montażu tego silnika. Dobra, przyniosę smar, nasmarujemy łożysko i montujemy to. O, tutaj mam odrobinę smaru, chociaż on też jest całkiem dobrze tutaj nasmarowany. Ok, to spróbujmy teraz ten silniczek z powrotem zmontować. To jest dół, to jest góra obudowy. Najpierw musimy spróbować tam włożyć łożysko. O, chyba weszło. Dobra. W ten sposób tutaj te dziurki odpowiadają tym dziurkom w obudowie. Niestety nie mam mojego gumowego młotka, nie mogę znaleźć. No to spróbuję to delikatnie po prostu przez podkładeczkę tutaj docisnąć. Położę może ten silniczek pomiędzy dwiema takimi deseczkami. No, wydaje mi się, że bardzo powoli wchodzi.
Teraz tylko równomiernie z każdej strony trzeba postukać. Już prawie obudowa jest zamknięta. Wydaje mi się, że już doszedł do końca. Tak, tutaj ta szczelina pomiędzy dwiema połówkami silniczka jest taka malutka, jak właściwie była na początku. O, zobaczcie. Ładnie się ten wirnik obraca. Chyba udało się go zmontować. Mam nadzieję teraz, że będziemy w stanie tutaj wkręcić śrubki w te dziury. Tutaj mam pierwszą śrubkę. Oj, ona jest naprawdę malutka. No, wydaje mi się, że ładnie tam weszła głębiej i powinna trzymać tę obudowę. O, ta śrubka też. Tutaj, prawdę mówiąc, możemy już przykręcić chyba te śrubki też trzymające podstawkę. Tak to się boję, że szarpnę za tą podstawkę i jeszcze urwę te przewody od uzwojeń. Jeszcze tutaj nam zostały te dwie malutkie śrubki. No i wygląda na to, że ten malutki trójfazowy silniczek mamy ponownie zmontowany. To jest jeszcze ten element, który mam wrażenie, że chyba tylko na wcisk jest założony tutaj na tym wirniku, na tym wale silnika. Nie widzę, żeby tutaj było coś przykręcane. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy on był faktycznie oryginalnie tutaj zamontowany, czy ktoś go kiedyś założył i służył do czegoś innego. Może faktycznie na nim się trzymały te łopatki wentylatora, tego nie wiem. Myślałem, prawdę mówiąc, już chyba to mówiłem, że jest to po prostu jedna cała część, ale okazuje się, że nie, że można to zdjąć. No i nawet fajnie, bo ten silniczek ma dzięki temu możliwość montowania tutaj różnych właśnie kół pasowych, jakichś końcówek, akcesoriów, można, nie wiem, jakiś, no w różnych celach można ten silniczek tutaj wykorzystać. Na razie przyznaję, że nie mam na niego jakiegoś pomysłu. Dobra, jeszcze troszeczkę może go minimalnie z zewnątrz przynajmniej wyczyszczę. Po zmontowaniu tego silniczka mogę jeszcze szybko sprawdzić, czy nie uszkodziłem gdzieś tutaj tych uzwojeń. Tutaj mamy przejście, tutaj mamy, tutaj mamy. Tak, tak i tutaj. Wygląda na to, że wszystko powinno być sprawne. No to sprawdźmy jeszcze, czy ten silnik po ponownym zmontowaniu będzie funkcjonował tak jak poprzednio. Sprawdźmy, czy po zmontowaniu ten silnik nadal działa. Tutaj sobie znowu, może za chwilkę, podłączę ten przewód ochronny. Najpierw podłączę ten przewód fazowy. Teraz znowu podłączam ten nasz przewód neutralny. Momencik. I jednocześnie jeden z przewodów z kondensatora. Tutaj te dwa przewody też już siedzą. I jeden przewód z kondensatora jeszcze wkładam tutaj. Dobra, to mamy połączone, a tutaj jeszcze podłączę ten nasz przewód ochronny. Ok.
Czyli jeszcze raz tu będziemy mieć przewód fazowy, tutaj mamy przewód neutralny, jeden z przewodów idących do kondensatora, a tutaj mamy do tego trzeciego uzwojenia mamy podłączony ten przewód z kondensatora, no i tutaj przewód neutralny. Zauważyłem chyba, że jak zakładałem tę podkładkę, to ją przekręciłem tak, że wcześniej mieliśmy kostkę po tej stronie, teraz mamy chyba po tej stronie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia, ewentualnie mógłbym ją tutaj odkręcić i z powrotem przełożyć na drugą stronę, ale nie ma to znaczenia, po prostu do prezentacji postawię ten silniczek w ten sposób i zaraz sobie obejrzymy jego działanie. No dobra, to podłączam silniczek do zasilania, włączam listwę zasilającą. Nie zakładałem już tutaj tej końcówki na silniczek, ale i tak będzie widać, jak się obraca. No i kręci się w tę stronę. O tak. Ok, to spróbujmy teraz może jeszcze raz zmienić kierunek tych obrotów silniczka. Czyli odkręcam tutaj, wyjmuję ten przewód z kondensatora, tę śrubę z powrotem przykręcam i ten przewód dam tutaj razem z naszym przewodem fazowym. To powinno być wszystko, co jest potrzebne do zmiany kierunku wirowania. Tak, trzyma się tutaj, sprawdzam jeszcze, ok. Dobra. No i znowu włączam do listwy zasilającej, włączam zasilanie. Ok, i silniczek teraz kręci się w tę stronę. Bardzo fajnie, wydaje mi się, że wszystko działa. Jak zawsze bardzo Wam na koniec tego odcinka dziękuję za ten wspólny przegląd tego malutkiego, myślę, że bardzo fajnego i ciekawego trójfazowego silniczka z byłej NRD, z fabryki silników elektrycznych w miejscowości Harta w Saksonii. Myślę, że udało się w tym odcinku całkiem sporo zrobić. Przede wszystkim, bo to było dla mnie najważniejsze, zobaczyliśmy sobie, jak taki trójfazowy silniczek uruchomić przy pomocy zasilania z sieci jednofazowej, jak dobrać, mam nadzieję, że dobry kondensator, aby taki silniczek mógł w sieci jednofazowej funkcjonować. Myślę, że to działało całkiem dobrze. Obejrzeliśmy sobie też trochę, jak taki silniczek jest zbudowany. Udało nam się przynajmniej częściowo ten silniczek rozmontować. Poszukaliśmy podobnych polskich silników, ale akurat w tym katalogu silników małej mocy mniej więcej z podobnego okresu z lat 70. takiego nie było, bo to są wszystko silniczki jednofazowe, a musiałbym prawdopodobnie mieć katalog takich nawet niedużych silniczków trójfazowych. Być może coś takiego w jakimś starym polskim katalogu też znajdziemy. Porozmawialiśmy sobie o tym, jak takie silniki, jak uzwojenia takich silników mogą być połączone. Przypominam, że w tym przypadku mamy, zgodnie z oznaczeniami na tabliczce, do czynienia z silnikiem, którego uzwojenia połączone są w tak zwaną gwiazdę, nie w trójkąt. To o tym już mówiłem, sposób dobierania odpowiedniego kondensatora do uruchomienia takich silników w sieci jednofazowej. No i poszukaliśmy też troszkę informacji o historii tej fabryki w Harta. Bardzo się będę cieszył, jeżeli uda mi się jeszcze kiedyś znaleźć może jakieś inne silniczki z Harta, może jakieś inne silniki jedno- czy trójfazowe z innych wschodnio-niemieckich fabryk. Mówiliśmy o tych fabrykach w Dessau, w Turm, w Grünhain, gdzie produkowano m.in. silniki do pralek. Także jest jeszcze tutaj sporo do obejrzenia. Ja ten przewód i ten kondensator przy tym silniczku zostawiam. Tak jak powiedziałem, na razie nie mam pomysłu, co z nim zrobić. Jest raczej takim eksponatem do prezentacji, ale może przyjdzie Wam do głowy coś, jakieś konkretne zastosowanie, w którym taki silniczek mógłby rzeczywiście pełnić jakąś przydatną rolę. To jest chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Bardzo się będę cieszył, jeżeli dowiem się o jakichś, nie wiem, uzupełnieniach, poprawkach, korektach, innych informacjach, które ewentualnie możecie mieć na temat tego rodzaju silniczków, czy w ogóle na temat obsługi takich trójfazowych
silniczków. No i to chyba wszystko, a już niedługo w następnych odcinkach bierzemy się m.in. również za urządzenia z dawnej NRD, bo mam ich kilka, pokazywałem Wam tutaj m.in. starą suszarkę FB, termowentylator FB, mam kolejny odkurzacz Omega, chyba z końca lat 70. czy z początku lat 80. Także jest jeszcze dużo do obejrzenia i na pewno z różnymi NRD-owskimi starymi silnikami. Prawdopodobnie kiedyś także z tej fabryki Harta będziemy mieć tutaj do czynienia. Na dzisiaj myślę, że to wystarczy. Dzięki jeszcze raz, cześć i do zobaczenia w następnych odcinkach. Denerwowała mnie trochę ta omyłkowo przekręcona podstawka silnika, ale już ją przykręciłem w odpowiedniej pozycji, tak jak było to na początku.